ga̱a̱c nhial gɔ̱. Cäŋ kɛ bur kɛ nath ruac ciaŋ i̱ wi̱c in gil nyan tuɔɔc. Cä wi̱c a riɛl riɛl gɔ̱. Da̱ŋ bä lo̱ŋ in kac bä lo̱ŋ a ka̱m da̱ŋ riɛl gɔ̱. Yɛn bä wä kui̱ piny. Ba mar a wä pi̱m piny. Pi̱m piny a gar nyin yäär. Pi̱m piny a gel mɛrɛ gar kua̱r. Puɔl piny, puɔl piny, puɔl piny, mi la wur a na diaal. Yɛn a puɔl mi la wur a na, puɔl ya mur mi la wur a na, puɔl ya dhil mi la wur a, puɔl ya dhil mi la wur a na, puɔl ya cap mi la wur tɔra. Ɔ yi gɔaa ya wa dul ma wä na gar piny. Thank you, thank you, thank you. Ɛ ɣän dämuɔɔr wun ni cuɔl wäl. Cä rɔ nyɔk kɛ ben ɛ walɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ lɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ määth ɛ nyɔk. Banɛ diit, banɛ kɛ bä liŋ diit gan mani kɔn. Ɣän kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö mi tëëkɛ ram mi ci ben biɛ liŋ ɛ gɔaa ɛn diit ɛŋu la̱tdɛ mɔ. Regarding the kumɛ mi ta̱nɛ thi̱n kä ŋu canɛ contribute during the time ëëdan ëë te kɔn kä struggle. Mi tëëkɛ ram mi dee jɛ ben claim ɛ täämɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee nɛ jiö no. Here are the proofs. Ku tëëkɛ lot of the proof ti dee kɔn kɛ air out. But mi go̱o̱rɛ loŋ, go̱o̱rɛ ni ɣöö bä ben interact kɛ yɛ. Banɛ di banɛ kɛ bä liŋ kɛɛl ko I believe ɛ dɔŋ ɛ weekend gua̱n ti thin. Ti kɛ good time, mi ti kɛ good time, you can actually spend 1 hour, 2 hours watching. And then mi wec wä dee la di ci wä tɔy. Ko jɛn bɔ in social media wä bialɛ interacting is very great. La wä lɛlɛ kɛn stress tin kɔn ca kɔn thoŋ duël lɛlɛ kɛ la kuɛ minimize. Canɛ bi nyir alɔŋ, but min banɛ latin wä kɔn, banɛ keep very communication resource. Canɛ bi jar, canɛ bi spoil ku banɛ rɔdan bä kueth so that we can tear ourselves down. Nɔmɔ jɛn banɛ nia. But all in all is a very great tool for us. Ɛ ɣöö dee nɛ communicate cäŋ com ni naath bä ba com ni ci com ni naath ba wä liŋ. And people will benefit from your encouragement. And I recommend that in actually bigger extent, as long as you keep your media life kiɛ biɛ jakä very conducive. Biɛ jakä ba free from insult. Ci na bi kui̱c. Bi lat ni ti gɔw ti dee lɔc ciɛ muɔɔri dee kɛ tɛth. Kä dee ciɛ muɔɔri dee kɛ luäk kɛn. Ko ci kɛn tin diaal ɛn kɔn ɛ lat in tin ba wä liŋ. Bɛ tekɛ tha̱a̱ŋdiɛn di ba yäk kɛ di a wuɔc ɛn glass ɛmɛ cɛ cuɔl ɛlɔ̱ŋ. Kä dɔŋ you may need to see my real eyes. A wuɔc ɛ nɛmɛ transparent. Mi nan cɛ cuɔl ɛlɔ̱ŋ, I think you don't see me. You may think, oh, I'm hiding something. None. So, ca lɛ nhɔk ɛ ɣöö bä luny kä yɛ. Banɛ lɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tin kɔn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö dee kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛ. Tëëkɛ ti bä wä lat ni walɛ in the middle of the show. Kä makä jɛ ɣöö bia kɛ liŋ ɛ gɔaa ko̱ ca lar kä Baibol ɣöö liɛŋ ruac ino̱ŋ ɛ ka̱n. Wen mi tëëkɛ ram mi tëëkɛ mi latdɛ. Before kä any dispute, you need to listen to that person so that it might be beneficial to you. Ɛn ɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ utilize. Banɛ rɔɔdan jakä nɛy ti ci civilized. You know, ku kɔn banɛ rɔɔdan kul liŋ. Rɛwdɛ bä min dɔ̱diɛn yɛn nɛy diaal in kɔn dɔ̱ŋ cia thok ca i̱ cia i̱ liŋ thoŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Gɔaa ɛ ɣöö yɛn bia rɔɔdun ŋi̱eec kɛ jɛ. Okay. Especially kä gaat kɔn ti̱ti̱. Mi ɛ com mi gɔaa mi thilɛ rɛydɛ kuëëth mi te rɛydɛ kɛ bunia wi̱c a lutdɛ la ɣöö ɛ mi gɔaa. Then they can even look at it. Ku kɔn we don't use violence. Tin kɔn la lat kɛn ɛ ti nyin ŋuan kä social media, most of us don't do that. Gɔaa ŋu dee ka liɛŋkɛ, kɛn bä, they want to learn how they can actually talk in general public. Okay? Gɔaa kɛ kɔn nɔ. Ɛn täämɛ ɛn min bɛ kɛ ɣä, takɛ some announcements and some information about the movement. Rɛw rɛ mi dɔ̱diɛn bä, go̱rɛ ɣöö I need to revisit the root cause and actually add my thought about it. I'm not claiming that I know it all, but I may need to share my thought with you. Mi cikɛ ro̱ŋ kɛ ji̱, then you can let that thought leave you alone by just keeping silent and just click just only one button to get out of my show. Now, to begin it well, before even I come to the elaboration of what I'm going to begin it well, South Sudan ciɛ kɛ min canɛ ŋa̱c. Ɛ wec mi gɔaa. All in all, ɛ wec mi gɔaa. Very good place to live. Mi ca rialikä gɔaa. Gaa wec gɔaa lar ni yɛ thuɔ̱k. Kɔn Kuoth cɛ kɔn ka̱m lɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lɛn mi gɔaa mi tekɛ natural resources. Ka̱n in ben ni tha̱a̱ŋdiɛn. Kɔn go̱o̱r kɔn ni nɛy ti gɔw ti dee kɛ wä invent kɛn all those resources that can be used for our own benefits. Okay. But kɛ ɣöö we are a little bit behind. Kä kɔn kä invent kɛn all those resources. Li̱w kɔn kɛ buɔth kä te kuat tekɛ piny. Kuat ti ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn. Ko cɛ kɛ ka̱m kɔn ci nɛy ti kuec kɛ min dee latdɛ kɛn cikɛ cu bi nyuur wi̱i̱diɛn. Thilɛ mi lɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ lätni. Kɛn those natural resources. And they don't even want ɣöö ba gaatkiɛn tin ca dap ɛ kɛn ba kɛ cɔl ɛ ɣöö bia kɛ come and use your competencies. Kodi wee guut ɛ yɛ luäk. Ɛ jɛn ɛ thoŋ kɔn, ɛ jɛn ɛ ŋot kɔn kɛ mi näk buɔth kɔn. Li̱ewnɛ kɛ buɔth kä te kuän ni ɛ piny ni ɛn guɔ̱mɛ mi dee la̱t kään our country. Wecdan nan duŋ mi ca ka̱m Chinese täämɛ. Ɛn South Sudan ɛ ca ku jiök ji̱n explore it. See what is there. Dee kɛ riaŋ ni kɛ less than 6 months. Cia ka̱m America ni. Dee kɛ diany kɛ tin diaal kɔn mäni ɛn thɔɔl kɔn tekɛ kɛ luaŋ mi di̱i̱t mi kä yɛn ɛmɛ nin. Thɔɔl i̱ gak kä kɔn ta̱nɛ kɛ lual di̱t, ta̱nɛ kɛ juäk, ta̱nɛ kɛ ŋu, ɛ la ɣöö ɛ cɛ wä tit cärɛ kɛ nyi jiök. Kɛ ti kɔn they are very beneficial to us. But kɛ ɣöö we don't know ɣöö kɛn lat in dee lat ɛ kɛn ɛŋu. Li̱wni kɛn baaŋ inɛ. You know? Cuɔ̱nɛ kɛ ley bä ley kɔn diaal kɔn te dhɔran nan ɣɔrɛ cuɔ̱nɛ kɛ yupä juɔc dɔɔr kɛ mäc liŋni tap, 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 cakɛ juɔc kɛ luɔ̱ny diaal. And instead of ɣöö denɛ tekɛ mi denɛ la̱th thi̱n, at least dee kɛ lɛ käbä dee kɛ la̱th kä zoo. The tours mi cikɛ ben dee kɛ bɛ guiyɛ kɛn kɛ yio̱w bɛ that. You know? Ala ɣöö kɔn we are doing injustice to ourselves. Mi dɔ̱diɛn kä ɣöö kɔn i̱ Kuoth kɛ ka̱m kɔn ba yaŋ ba lɛ nä ba guɔ̱pdä mi nan. Okay, di ri̱ŋdɛ ku cam guɔ̱pdä mi nan ci kɔn a cam. Cäŋ mëë ci buɔth na näk mëë dan la da̱a̱k ɣɔn kɛ jɛ ciɛ dee wac, but ca wee cuɔm ala ɣöö la rial kɛ ni ɛ kä ɣöö tɔ̱ inaak kɛ jɛ ɔ cɛ wee lut ɛ ruac ɔ ca yakɛ ni ɛ ko̱l. Yɛ wa a wa kä bi na bɛ mamɛ ɣöö ɣän go̱rɛ jilit. Mi jaŋ jaŋ nɛ ji̱n lat kɛ jɛ kuŋu. Denɛ kɛ ɣɔk denɛ kɛ ku kipä. Mi ci yaanu ni di yi kulɛ di yɛ la kam kɔmpani mi bikɛ wä lat bɛ kɔn nɔk moc kɛ cuuni kɛ ga̱yni. Mi wi̱i̱ ga̱y wä yaanɛ bɛ ŋot. Bɛ ilɛ naŋ ni time ɛ la ɣöö ɛ gath ɛ lɛtha. Ɛn ni la liŋ yɛn ɛ lɛthɛ rɛ yɛn ɛ duŋ kä guɔ̱p lɛ. Ku jɛn yɛ rɔɔdɛ guur mi a rialä kä gɔaa. Ɛn ni lɛn mi di̱i̱t. Ni wi̱i̱ni ti kɔn ti yɛn thi̱n tɛkɛ mi la cɔal i̱ burning leather. Ala ɣöö ciɛ leather, ciɛ real leather. Ɛ mi te rɛydɛ kɛ plastic, ɛ den bɛ inaŋ ni 5 years. Cɛ ni jiäk. After 5 years bɛ jiäk. Ɔn kä mi ni guɔp ya̱a̱ŋ ala ɣöö naŋ a ji̱ at least 15 to 20 years. Cɛ jiäk. A guɔp ya̱a̱ŋ. Ɛ mi cam kɛ bɔnɔ. Käriɛn. Ya malɛ di jak. Ɛ guɔp ya̱a̱ŋ nɔ. Tɔ diaal ɛ tɔ, we need to explore them. Banɛ rɔ̱dan go̱r expert kɛn those areas kɛ kɔn. Ci Kuoth cɛ ram ɛ moc kɛ talent dɛ. Mi di thɔw di riɛ bo̱o̱ bɛ pɛni piny ma ba i̱ jiök ɣöö nɛnɛ bo̱o̱. No. Wi̱i̱ rɔ pur ɣä dolu. A wa bo̱o̱ ɣän. Ciɛ bi lɛ wä jay bɛ gat. Biɛ thɔw bɛ ŋuun ni nhial gat guɔlɛ kɛ wä lut rɔy. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rä ɣöö dee nɛ muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Ɣän la da̱a̱ go̱o̱rä jɛ ɣöö dee na maŋɛ duŋ mi dee na maŋɛ kɛ jɔm mi gɔaa mi banɛ jakä very conducive is a learning curve. Kä dee nɛ jakä learning curve kä kɔn. Derɛ kɔn luäk. Diri min kueyä di yɛ bä lat dee min kueyä kui̱ dee yɛ bä lat. This is how people come up. Ni riey nhial a wa̱a̱dɛ mɛ la jälɛ yɛn ɛ ram mëë kɔ yɛ design kɛn nhiam mɛ jɛn ɛ cu tim ni kɛɛliw no. Ca ja tiɛm kɛ kɛɛliw. La naŋ jɛ, but you have to leave documents ti ba kulɛ follow ti la reference. Bi ram nanɛ bi bin follow kɛ the very second. Bɛ bä kä guɔ̱c kiɛ päl thi̱n bɛ wä nyɔk kɛ mi cupɛ jɛ. Mi wecɛ wä nyan bɛ wä päl in däär ɛmɔ guɔ̱c cɛ wä nyan thi̱n a bi rɛɛtdiɛn bɛ wä naŋ. This is how world works and this is how technology work. You know? Mi ci tekädun mi tɔt mi ci luäŋ naŋɛ naŋ niɛ kä whatever extent in ciɛ naŋ thi̱n kä distance in ciɛ naŋ thi̱n. Say alhamdulillah. I reach this stage. So you will be in the loop. Okay? But ɣän tëëkɛ mi la bɛlɛ kä kɔn Gawäy gua̱a̱r. Min bɛlɛ kä kɔn. We like to show off so much. A wuni thilɛ gua̱a̱m bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ŋuɔ̱n ɣöö di raan ka̱c ka̱c ɣöö. Ni ɣöö di raan ka̱c ka̱c ɣöö la nyieenyɛ na kä la pua̱a̱r na kä bɛ wä kään mi lɛy lo̱ nɛn run ci raan puɔ̱t bɛ lɛ wä te kɛ ta̱a̱mɛ juan juan. Cu kac kac. Ko̱ in te mal bɛ tekɛ one day mi ba ji̱ ɣɔn. Ɛ cäŋ la lar ɣöö ta̱a̱ piɛ mi di̱i̱t bɛ tekɛ gat kɛl mi gua̱n nyuɔɔn mi bi ɣɔn bɛ nyieny ŋäc ji̱. Kɔ ba kɔ lɛ bä ŋa̱c how stupid. Okay, a cä lar how stupid you are, how weak you are. Ba i̱ bi jɛ. Ɛ riäŋ di̱i̱t ciɛ ɣöö ciɛ lar. Ɛ riäŋ di̱i̱t ɛ ɣöö a i̱ bi puɔt. Bi na wä lɛ bɛ jiöt. I̱ dap gat gualɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ wä lut. You are talking about me. No, no. No, nya yaŋ. Nya yaŋ, nya ma cɛ ruac about you. Ji̱n ɛ ji̱n nyam ɛ gɔaa. Now, ji̱n ɛ la ri̱i̱r naath ɛ ŋäci. La cä nyin ku pay nɔ la ri̱i̱r naath ɛ ŋäci ku rap ɛ ri̱i̱r naath ɛ ŋäci ɛ gɔaa. La tëëkɛ ti la ni. La ni ni kɛ nyɛ wec guɔ̱r. Kä yɛn ɛ nɛn. Ɛ la ɣöö ji̱n lar ni mi bi luäŋ kɛ lätni. Gar wec gua̱a̱r. Tëëkɛ mi la cɔal i̱ resume. Min kualɛ nhɔk kä kawai. Kawai bɛ i̱ jiɔ jiäni kä your resume. Ɛ la̱t ɛmɛ ca advertise mi ba la̱t thi̱n. Bɛ cu gɔ̱a̱r piny kään ads. And the application i̱ ci nɛn in bi kulɛ apply kɛ jɛ. Biɛ nɛn go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ram mi naan ba hire ɛ ram mi luäŋ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kɛ la ram mi ba ben interview ram mi ca resume de ca wä jɛ tɛkɛ ti ŋuan ti ku related kɛ mi naan ca advertise. That is why la jiɔ yɛ yɛn ciɛ maari, and let me give you the secret kɛ ɣän sometime ɣän one of the interviewer. Ca ji̱ interview kɛ ɣöö ciɛ lar ɣöö ti kä PhD. Sometimes biɛ kɔn ŋa̱c ɣöö lat ɛ ram mi tëëdi go̱o̱r ɛmɔ jɛn go̱o̱r ni ram mi tekɛ degree mi tekɛ mi go̱o̱r ni degree mi ti kɛ degree biɛ gɔ̱a̱r piny. Biɛ la̱th kä your resume kɛ resume kua change every day. Mi thilɛ ji̱ lät yɛ. Mi guic yɛ go̱o̱r kɛ ni high school student, make it high school student. Ko̱o̱m wi̱i̱ wä jakä wä ji̱n ti kɛ degree kä dɔ̱ŋ ɛ manager dhatu ko̱o̱ kɛn kawani dhatu, most of them. Kä kɛ wä kä university. Tɛkɛ mi cɔal job training ɛ jɛn cikɛ wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Jɛn mi wi̱i̱ ben kɛ degrees ti gɛr gɛr lar jɛ ta̱a̱ kɛ degree, ta̱a̱ kɛ master degree, ta̱a̱ kɛ nɛ mɛnɛ kä dɔ̱ŋ ɛ manager ɛ dɔ̱ŋ thun jɛn kä grade 12. Cuɛ wä kä job training cɛ i̱ bi bɛ ka̱m job din ko bɛ bɛ guiy ɛ ɣöö ji̱n bi la̱t ɛ biɛ bä mac. You have to be very smart. Apply kɛ ŋu ɛ? Apply kɛ your high school diploma. But nyuuth ɛ ɣöö ji̱n cikɛ experience. Ko experience ɛ ji̱n go̱o̱rkɛ ca lɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ti kɛ ŋu wala ti kɛ ŋu. But go̱o̱rkɛ ni jɛ ɣöö mi ti kɛ experience. Ko̱m wi̱i̱ lar ti kɛ degree kä te ni jɛn kɛ high school diploma cɛ i̱ bi muc kɛ lɛt. Yɛŋɛ yɛ gɔaa rɔy mɔ. Ko ɣän la kuan a interview. Manager mi thilɛ degree i̱ dee mɛ hire mi ti kɛ degree. Bɛ hire ram mi tekɛ high school mi tekɛ experience. Okay. Guiy title lɛ mɛ ca gɔ̱r ɣän la̱t ci apply kɛ jɛ mɔ mi ciɛ jiäk ɣöö ca go̱r ɣöö nɛnɛ go̱r kɛ ram mi tekɛ degree. Yes, mi ti kɛ degree at all. Gɔ̱r is and explain it. Kä mi ca lar ɛ college cäŋ ti kɛ degree muc rɔ kɛ college cäŋ kac jɛ guɔ mëë dan la gɔ̱a̱r a warɛgaknɛ mëë dan ɛ ta̱a̱ kä upgrading. That was back in 2002. Ba la lɛl ɛ ɣöö tɛkɛ Nyan Ko̱r Avenue kula ma dɔŋ Nyan Ko̱r Avenue la ɣöö cäk ɛ avenue ni ɛ pärä mi ca kä piny kɛ kac. That's okay. As long as kac du nɔmɔ biɛ depend, who cares? You know? Ji̱n liaarɔ kɛ mi ŋäc. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn. Mi ŋut i̱ kä in i̱ cop kä position cu ɛ go̱r ɛ ɣöö biɛ lar ɛ ɣöö in niɛ ram mi la kuäär in kui̱ la hire i̱ dɔ̱ŋ di riɛk wä leny. Mi wi̱c ɛ wä nyuɔth ɛ ɣöö leny jɛ kɛ education cɛ i̱ bi hire. Ɣän ta̱a̱ kɛ rɛl mini diaal. Ta̱a̱ kɛ duŋ grade 12, ta̱a̱ kɛ duŋ college, ta̱a̱ kɛ duŋ university, ta̱a̱ kɛ kɛn diaal kɛ go̱o̱l. Mi jɛ wä kua ani wä ka apply, ka mɛ apply kɛ job in any way. La cual kɛ duŋ a ko̱o̱c cɛ resume dee ca lath kä edit. Okay. So nɔmɔ dee lar yɛ wec gua̱a̱r ko min dee ji̱ jakä gɔaa la tuɔɔk ni kä raan ni ɣän mɛ dan yɛ tuɔɔk la, let me put it to ɣän. Okay. Ko ɣän go̱o̱rä ni ɣöö dee yɛ luä. Ga wec gua̱a̱r liɛŋ a gɔaa cuɔrɛ naŋ ɛ lia naŋɛ ɛ la ɣöö liŋɛ. Jiäkä jiɛk kä gar mi tek kä Quebec mi cɔalɛ Puɔl. Mëë ca apply wi̱i̱ la dee danɛ ca apply thi̱n, ca apply la quality control technician. Ala ɣöö ɣän dee ciɛŋ ni pa̱a̱t kɛ an tool like OD mic, calipers, high gauge, and all those hand tools that are used by quality control department. Kä engineer. A jɛn gua̱a̱ ca apply thi̱n mëëdan. Mëë cä wä wä kɛ ɣöö ca wä nɛn a wä moc kɛ interview. Cuɔ wä jiɛ puc ɣöö ta̱a̱ kɛ knowledge about materials. Ta̱a̱ kɛ knowledge kɛ tool. But at the time cä kɛ jiɔ pay thuɔ̱k duel kɔrkɛ. Cuɔ ŋa̱c ɛ wä thilɛ ɣä experience, but ta̱a̱ kɛ experience ala ɣöö kä school. Cuɔ hire ala ɣöö instead of ɣöö ba hire ala technician, cuɔ hire ala ɣöö ɛ hand helper. Ala ɣöö lua̱a̱ni technician ni. Tin ca qualify kɛn. Cuɔ wee okay bä. You know? Cuɔ wee okay. Tɛkɛ 3 month probation ti la ka̱m kɛ ji̱. Kɛn di 3 month probation period. Cuɔ kɛ use wisely. Ci Kuoth ɛ cu wä luäk kɛ ŋa̱r tëë kɔn tëë cä wä lät kɛ. Ala wä education ɛn kuɛ pay kä 2 years college. Cuɛ wä lät ala wä di̱n wi̱cä kä kɛ. But ka̱a̱c lɛ wä nyuɔ̱th kɛ wä di̱n wi̱cä kɛ wec mi wa̱a̱ rɔɔdä la wä wa̱a̱ rɔɔdä lɛl nɛ wa̱a̱ rɔ gät däriɛn. Ɛ ɣän kä mɛ la̱ny ɛ yɛmɛ. No. Cuɔ̱c wä lɛl in cool way. Ala ɣöö ŋuamɔ mi tëëkɛ mi ba lɛl, mi tëëkɛ mi ba design. Lakɛ yua bäkɛ kä ɣä. Bäkɛ kä ɣä thiec kɛ ɣä. Mëë cä introduce, cä rɔɔdä introduce to them individually. Wa̱a̱ kä raan ba wä thiec, ciɛ go̱o̱r ni wä thiec jɛ. But ni walɛ mi bäy walɛ. Kɔ wä lɛp ni walɛ bɛ wä ŋa̱c wɛ gaa kä ŋa̱r mɛ tɛkɛ mi ŋäc. Mäni mëë ca ŋa̱c kɛn diaal. Kɛn our department of 20, 27 people. Kä quality control department. Mëë ca ku ŋa̱c ɛ wä kɛn ca ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn wä ɣän i̱ ta̱kɛ knowledge mɛ gɔaa. Ɛ la wä guɔ̱ɔ̱r nan ci raan i̱ thiec mi cä manager ca nɛn inɛ bä rual ɛlɔ̱ŋ ba lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ŋöö ba liŋ ɛ manager. Cɛ yɛ lat ciɛ rual ɣän ɛlɔ̱ŋ ɛ la wä ɛ explanation cä rɔɔdɛ jakä ram mi la teacher kä kɛ. Bi manager ɛ guic bɛ wä kä office dɛ. You know? Cuɔt te thi̱n ɛ ba wan mɔn. Ala ɣöö kɛn diaal. Cukɛ cua bäkɛ la ba bi thiec ni ɣä kɛn ɛ bɛ dee lɛl i̱di. Kä kɛn te nhiam kä ɣä tɔ. Mëë i̱ manager ɛ guiy. Cuɛ rɔ lem ɛ mäth ɛ lɛ ɣä la wee ko̱ coffee. But kärɛ la̱r ɛ ɣöö ji̱n ti kɛ knowledge. I̱ ji̱n i̱ dee i̱ la̱th guɔ̱mɛ. Gaa wec gua̱a̱r gat yɔl i̱ puɔl. Mëë kualɛ jiök ɣöö dee cop ɛ kuäär ta̱a̱ thi̱n. Cäŋ ɛ danɛ cä päl da̱ŋ diɔ̱k cä kɛ tim. Ala ɣöö cua ku nyɔk kɛ muɔc kɛ review. Ɣän la̱rä jɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn diaal kɔn go̱rɛ la̱t ko̱ yɛn cia la̱t cia bi jiɛn mi wi̱i̱ na wi̱i̱ mam kɛ degree mi duŋ di̱i̱t. Kä dɔ̱ŋ kä riɛk kɔn ŋa̱c bɔŋ ɣöö in your supervisor kiɛ your manager ɣöö cɛ wä ɛn wi̱ni kiɛ kärɛ wä. Ma biɛ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Tëëkɛ mi la cual i̱ ɣöö you can apply within the company after you show your competencies, you show your work. Ŋäc yɛn math. Math inan mi ca i̱ jiö math i̱ jɛ nɛ, let's say ca i̱ tëë kɛ whatever. A wa show your math. You have to go line by line, line by line. Kɛ ɣöö kɛ line ni tɔ̱tɔ̱ kua kɛ tick individually. Ca i̱ moc kɛ mak kɛ ɣöö ci final answer cɛ jek. You may even scan it from somebody else and then put it on your paper and say, "I know it." Ciɛ jɛn latdɛ. You have to show your work. Okay? Nɛmɛ ca lɛl inɛ cuɛ cop inɛ, cuɛ cop kä nɛmɛ nɛ, cuɛ tëëkɛ mi ala ɣöö in English cualɛ mi cuali chronological orders. You have to follow that. I'm not trying to be smart ass, but lanɛ thuɔk wec gua̱a̱r. Lanɛ thuɔk. Ko kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Now, mëë ci com ni ɣöö ba moc kɛ review kɛ ɣöö ba kulɛ hire fully. Cuɛ kɔn jɔl i̱ lɛr kɛ thokdɛ ɛn Puɔl ɛ ɣöö cuɔl a ci hire. Täämɛ cia employee kɛn this company. Ca ku jiök thank you. Ca jiök thank you for the 3 months. Tin ci kamä. Thank you. Ca family dee ca luäk thi̱n. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn, I love the company. Kä ɣän bɛ cä rɔɔdä ŋa̱c kɛ my colleague, kɛ my co-workers. I love the company so much. But one thing in ci tuɔɔk jɛ nɛ, ɣän bä quit. Bä jiɛn kɛ company. Ca ɣä jiök why? Ca jiök kɛ ɣän ca guiy, ca overqualified kɛ position i̱ ta̱thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö cɛ my knowledge cɛ ŋa̱c kä cɛ nɛn kä nɛy ti kɔn ɛ thiec kɛ ɣä. Dhol cuɛ rɔ jiɛc cuɛ gaak, a la wä jiɛn ɛ jiɛc kɛ jɛ. Teni ɛ cuɛ te, ɛ cuɛ lɛ dee lɛ tiɛ tɛ kɛ tur. Kä tɛl wä tur tɛ office. Ca jiök cuɔl wait for me here. Cuɛ kac raar cuɛ wä kä situation room. Lunydɛ jɔk cuɛ mam ni ɣä wä tämɛ. Ca ji̱ hire ala programmer kä quality control department and you are quality control engineer. Now, bä naath bä kɛ ja̱, bä raan bä ja̱, ba ji̱ ben ŋi̱eec kɛ 2 weeks and then you take control of quality control department. Garɛ wee gua̱a̱r garɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱k ɛ jiɛ lat. Ɛŋu lat ɛmɔ? Mi lat ɛ jɛn ɛ. Mi latdä ni South Sudan go̱o̱rɛ strategies ti ciek ɛ tɔ̱tɔ̱. Ci bi cu wä kɛ cio̱k ku da̱a̱ rɛw. Iliny na kɛ latdɛ. Please show your work. Please show your work. You will be seen by the people. Tin kɔn go̱o̱r kɛ ra. Mi ku pit kɛn that area kä guɛc kɛ jɛ ɣöö ɛ ji̱n dee jɛ luäŋɔ ba jɛ lɛ thi̱n. But mi wi̱i̱ wä jal ɛ geer geer inɛnɛ, for example, kɔn nɛy ti kɔn tekɛ Western world. Go̱r wä ba rɔ luek. And let me repeat it. Wiaa kä garɛ kɔn tin tekä ni kä ground wuni mi ti ŋa̱ckɛ ɣöö ɛn situation i̱ wɛɛ di kɛn bɛ cikɛ lɔ gɔ̱a̱r bä. But i̱ kɛ wä jiɛ, they are a little bit weak kɛ English. Kä kɛn bä they are trying their best. Mi ca wä gɔ̱a̱r kɛ jɛ di yɛ wä jɛ ya gɔ̱a̱r ɛ kurä. But kɛ latdɛ dɔ̱ŋ bikɛ wä leny ko̱o̱c in ruac kɛ kɛ wa̱a̱ every day. Bi cu wä go̱r ɣöö kɛn bikɛ wä guiy la ɣöö kukɛ li̱th kɛ jɔw wi̱ni mi ëë ji̱n la bɛl. No. Cuɔrɛ lɛl nɔ wee gua̱a̱r ga̱a̱r. Banɛ te riɛk thi̱n nɔmɔ. Banɛ te riɛk thi̱n. Kɔn nɛy ti kɔn jɛ kä Western world banɛ te kɔ̱kiɛn. Ma you have to make sure ɣɔn cieŋ tɛ nɛy ti jiɛ thi̱n. Ci dee yu cop a walɛ bi na jiɔ yaŋ mɛ ca dee puɔt wanɛ mɛ dee puɔt go̱o̱r mi why? How do you know ɣöö nɛ lath kɛ jɛ wanɔ lath jɛ kɛ reason? A dɔ̱ŋ tëëkɛ problem kɛ yaŋ mi thieekɛ jɛ ɛn kui̱ mi ba naŋ kui̱ dɔ̱ŋ. Ram mi te thi̱n ŋäcɛ luɔtdɛ. Ey. La bi luɔtdɛ bä ŋa̱c. La bi luɔtdɛ bä ŋa̱c kɛ 1 minute. La ma. Ilo̱c i̱ tëëkɛ gua̱c. Gua̱c ilo̱c ɣɔw. Kä ŋäc kɛn luɔtdiɛn. Ɛ ɣöö dee yaŋ mi gua̱n däk kɛ yaŋ mi ci mɔ gua̱n däk. Ey. A ji̱n ba wä pua̱t kui̱ mɛ. Yaŋ jɛ wä pua̱t kui̱ mɛ kä ikɔ tɛni diɔ̱k. Bi ca jiɛn wä lɛ ga̱n. Yeah. So, ɛ ɣän i̱ banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Nɔmɔ ɛ riet i̱ dee la̱r yɛ yɛn gaan maar tin kɔn i̱ go̱o̱rɛ la̱t. Make sure ɣöö mi go̱o̱ri la̱t ku apply kɛ what is required. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn thilɛ mi cɔal i̱ permanent resume. Resume du is very flexible. It depend kä job i̱ ci nɛn mi ci nɛn ɛ job ɛmɔ mɛ ca advertise kuɛnɛ. Tëëkɛ requirements. Kɛn requirement tɔ̱tɔ̱ ti ci nɛn tɔ i̱ go̱rkɛ mi tenɛ, go̱rkɛ mi tenɛ, go̱rkɛ mi tenɛ, go̱rkɛ mi tenɛ. Mi kukɛ pit kä your resume, go and edit your resume. Manɛ kɛ thi̱n kä make sure ɛ ɣöö ji̱n ask questions. Thiec rɔ kukɛ predict ɛ ɣöö kä ɣän mi ca ɣä thiec inɛ dee lar di. Bi question bi ɛ predict ɛ ɣöö nɛmɛ dee thiec inɛ. Kɛ whenever mi, for example, mi ca jiök ɛ ji̱n cleaner. Ɛlɛ ɣöö go̱r ɣän ɣöö bi wä ku clean building. Ma lazim you have to know all those requirements. Okay? Kɛn all those requirements mi cikɛ ŋa̱c bi ro̱o̱di thiec kɛ question kä di riɛw ɛ lo̱cdi, you will be okay. Okay? Ka̱n mɛ te kä derɛ. Ka̱n mɛ te kä interview mi bi naŋ 20 minute. Ɛn lat ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ kua ɣä interview kä car. Ta̱a̱ ni wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ. Yɔ̱t kɛ ni ɣä kä cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛ interview wä ɛ kill kɛ one statement. Ɛ cɛk. Nyan ko̱r. Ca lat lo̱k. You know? Lɛl ɛ yɛn ɔ. The same thing bä. Go̱r wä banɛ apply ɔ South Sudan ko kɔn canɛ bi nɛn na kɛ rual ɛ wä ɣän i̱ dee nɛmɛ dee luäŋ kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn. Cäŋ mɛ rual nɛ kɛ kɛmɛ kɛ la̱a̱dɛ. Kɛ la̱a̱d. Ŋa̱ckɛ gɔ̱a̱r. Ni ɣöö ca rule of law kiɛ ca lät ca kɛ bi lät lo̱kɛ ni jɛ kɛ tet kɛ ɣöö ɛ kɛn ni i̱ nɛy kɔn mi̱th. Ciɛ wä kuec kɛ jɛ kɛn. Ni wi̱i̱ mɛ tämɛ tääkɛ police ni da̱rɛ. Ɛ wee ta̱a̱ thi̱n tääkɛ police, okay, tämɛ yan tääkɛ one police. Gat ɣal Gatluak Ket juc. Gatluak Ket cɛ police thi̱n cɛ pay thi̱n mɛ tämɛ. Ɛ tämɛ ya kuany ɛ police ɛ ca hire ɛ police. Congratulations to you, my master friend. You did very great job. We are so proud of you. Kɛ kɛn ti go̱o̱r kɔn kɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. Täämɛ min cɛ wä ka̱m police ŋä mɔ. Mi wee lät ti gɔw wä la̱t. And let me warn you guys. Mi ci wä kä thiel ci wä thi̱n wä nyuuth lät ti gɔw. Mi wi̱i̱ lät ti gɔw mi wi̱i̱ wä nyuuth bɛ tekɛ ram mi dee nyɔk a hire kä community du. Ko ba wee ram mɛ dɔ̱ŋ bɛ bi ciek kɛ ŋa. You know? Ɛn ɛŋu latdä mɔ tämɛ cuɔmä ni yɛ yɛn wec gua̱a̱r. Okay? Kä muɔk ni ɣän kɛ yɛ. Dɔ̱ŋ biɛ wä naŋ i̱ cuɔl i̱ liaak rɔɔdɛ and all this. No, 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 no. Ciɛ liak. Latdä ni ji̱ ni la reality. Mi wi̱i̱ lar ɛ liak, okay, it's up to you. Ko ɣän cä puc kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ liak bä. You know? Ko ɣän bä ka̱r rɔ liak ɣän rɔ aŋa biɛ wä liak biɛ liak niɛŋ gɔɔt kä kärɔ ɛ wä liak cɛ wä lut ruac. Gɔaa niɛŋ ɣöö bä rɔ liak ŋuɔt ɛ tëëkä. Jiäkni ɣöö dee rɔ liak kä mi ɛ luäŋ ɛ lätni. Ya. A jɛn riɛk ɛn. Mi jiök na ɛn ɛmɛ di yɛ luäŋ kä run bi wä pɛl ɛ jɛ riɛk ɛn. Cu mi lat ni mi ŋäc yi. A ba wä nɛn ni lo̱cdɛ nɛ. Ciɛ liak ɣän yɛn a jiök ɣöö ɣän thilɛ ram mi go̱o̱rä bä biɛ liak bä rɔ liak rɔ. Whether nhɔk yɛ kiɛ lo̱w yɛ. Bä rɔ lar ama ŋa̱c ɛmɛ bä na jiök ŋa̱c ɛ jɛ mi lo̱w jɛ. Okay, wër yio̱o̱niku. Ko ka ji̱ kɛ ruac ni ɣän ruacdä. A kua̱r rɔ liak kiɛ cä rɔ liak kiɛ la̱tdu. But ɣän cäŋ ni ɛn ciekdu kiɛ cäŋ ni ɛn cɔwdu cɛ ji̱ dee luäŋ ɛ li̱ew. Ma lat mi ŋäci. Ko̱ŋ ɣöö lat i̱ jɛ dhaatu i̱ jɛn i̱ bi moc kɛ strength. Kɛ ɣöö bi puɔ̱i kɛ ɣöö run. Mi wi̱cɛ wä kui̱ kä ci na jiɔ cäŋ ɛ pan ɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ bi puɔ̱i. Ɛn i̱ mi kui̱ puɔ̱i. Nuɔɔn liak rɔɔdɛ kä kui̱ ɛ latdɛ ɛ kui̱ ɛ latdɛ ɛ jɛ nuɔɔn jiääk rɔ ɛ nuɔɔn mi go̱o̱r ɣöö dee moc kɛ waat dee i̱ duɔ̱c. Cu nuɔɔk mɛ la lar jɛ ɣöö nɛmɛ dee luäŋ kɛ lätni kä luäŋɛ jɛ kɛ lätni. Ma ciɛ liak jiökɛ ni yɛ ɣöö ɣän ni nɛmɛ dee jɛ luäŋ kɛ lätni. Then bia wä documented. Irun mi wee wä tekɛ gua̱a̱th mi go̱o̱rɛ kä ciɛ wä jiɛ and that portion of knowledge ɛ tekɛ jɛ mɔ ciɛ derɛ pith bi na jiö, yes, I know ŋäcɛ nɛmɛ nɛnɛ. That will add up with the rest of the competencies tin tekɛ jɛ. Lar yɛ thuɔ̱k. Lar yɛ thuɔ̱k wuni. Ɣän ca experience nɛmɛ kä ca research kä ɣän part of nɛy ti kɔn lɛl kɛ interviews. Ko ɣän tɛmɛ wän ɣän kä 16 years. Wi̱i̱ lät in ta̱a̱ thi̱n kä la ta̱a̱ kä decision making. Ŋa̱c ɛ luɔt. Kucä wä lɛli di, kucä wä lɛli di ku ŋa̱cni ji̱n. Ɛ nɛy tin te kɛɛl kɛ ɣä ŋuanɛ ɛ wi̱i̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ ŋa̱c kɛ ɣä. Ɛ ɣöö nɛ lat ɛmɛ ciɛ concoction of lies. Tuɔɔk ɛ lat ni, okay, ni kɛ 2011. Ɛ cup kɛ South Sudan. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ɛ lat kä office. Tetdä nɛmɛ ka̱n mi bum bum. Ka̱n ma kap kap ɛ jɛ kɛ 2003. Mëë latdä kä cleaning. Ɛ jɛn ɛ yuɔc ɛ kap thi̱n. Mëë pay ben. Bakɛ 2002. After mëë ya thuɔ̱k duel gɔr a ka̱n gɔr nyɔk kap. Inɛ. Tetdä nɛmɛ ɣa̱c ɛmɛ nyɔk kap. La nyuur ɣän la wɛŋ ŋɔŋ ni ɣän nyuur. You know? Sometime dee kɛ lɛ wä yath yath ni guɔ̱cni nɛ. Ala ɣöö la puɔ̱nyni ɣän ɣöö dee niɛn kä keyboard. Ko̱mi a ilɛ wi̱c ci dɔl. Dee jiök kä who is this? Is this your company? Cä lɛ. Bi nyin wi̱i̱ yath yɛri man pɛlɛ a ja̱a̱c rɛmɛ yiɛth bia kuɔl ŋa̱cni ɣöö bun jɛn kɛ mi̱eth kä yiɛth mi cɛ bät kɛ mi tëëdi inɛ. Ben ɛ pärä mi yiëë bɛ ba̱ny ɛ wanɔ bi ŋa̱cni wee cam kärɛ cam ɛ yiɛth kä yɛ ba̱ny piny. No. Ya. Täämɛ ɣän go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä yɛ kam my email. Yɛn ɛ diaal kɔn te thiek kädä te te kä Western world. Mi ti kɛ rɛth mi kä tɛk a la̱t mi go̱o̱ri bi apply thi̱n mi rɛ ɣä ɣɔn. Kam nyieen company ma ku job ku advertise. Mi gui̱c jɛ ciɛ deri yɛ luäŋ. Jäni ɛ kä requirement. Kiɛ jäni ni ɣä ka̱n company kɛ ɣöö ba bɛ jɛ. Bi jɛ kä your resume. I will edit your resume according to the job ca advertise. Bi jɛ. Bi wä peli ji̱n. Kuoth ɛ ni nhial ɛ ga̱a̱ ram dee ga̱a̱. Ga̱a̱ ram dee ga̱a̱ Kuoth ɛ nhial. Wuni kɔn bal rɔ luäk rɔ wuni. A tɛk mɛ lat. Tɛk mɛ yual i̱ inner circle. Ca lat. Ɛn gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi ti lät kɛɛl kɛ raan ma go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi rɔ moc kɛ ram bumbum. Mi bi luäärun ka wec gua̱a̱r. This may be part of it. You know? Let's say mi ci lät kä mi gɔaa, ci lät kä resume mi gɔaa mi cä lat wä jiɛ. Run mi cä lat lɛ wä go̱o̱r bä. Di na wä influence. Kɛ nɛy ti kɔn lät kɛ ji̱ kɛɛl dee lat dee lɛ wä nyɔɔk jiök. Mäni ca my strength ca wä show kɛn that job itself. Min dɔ̱diɛn in dee ben thi̱n, please don't reject learning from the rest. Don't reject a wä ji̱n bi knowledge nɛni ti kɔ̱kiɛn bi a lo̱k a wä bi a liŋ. Kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ tin kɔn ŋa̱c kɛ kɛn ci kɛn ti go̱o̱ri. But bɛ tëk kɛl mi ŋäci. Mi dee ji̱ luäk rɛy kä tin cɛ lät ji̱. Biɛ jɔt dɔn. 'Cause you cannot know it all. Dee wan ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä dɔ̱ŋ ci wan dee ŋa̱c. Ŋa̱c ɛ wee dee wän duɔ̱ɔ̱r. Dee jal ɛ liip liip kɛ ta̱a̱ in la wän kɛ na, I have no clue. Ka mɛ wan, but a dɔ̱ŋ la jäl kɛ liip liip kɛ jäl kɛ put put, God knows. Okay? You are making good. All right, yes, thank you. Nɔmɔ, ma ci liŋ kä ɣä ma mi gɔaa kɛ ji̱ biɛ kap bi min jiääk biɛ päl. But mi ɛn ɛ jiääk ɛmɔ. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn ɛn a ɣöö mi ruacɛ kä kärɛ ni cop kä area ŋo̱o̱r cu cua lam. Wait. Wait. Be patient. Ɛ dɔ̱ŋ ɛn in bi wä luäk bä wä ben kɛ the very last. You never know. Why you are in a hurry? Eh? No. Riɛk in tekɛ kɔn jɛ nɛ kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ni ɛn thokdɛ nɛ lar ɛmɛ. Mi ruac kɛ raan kɛ lo̱w ɣöö ba lat ɛ ɣöö raan mɛ ŋäc ŋɔak la cua car ni min bi luc ni rietdɛ ɛ kä rietdɛ pɛn piny ni ɛn nɔ biu kac thi̱n ku yɛ kac. Wa. Ɛ riɛk ɛnɔm. Number 2, la riɛk number 2. Mi tëëkɛ ram mi la duɔ̱ɔ̱r kä ciɛ dee guiy ɛ ɣöö nɛ lat ɛmɛ ɛ la ɣöö ku it makes sense. Ɛ kärɛ ni tim la go̱o̱r ɣöö biɛ cuɔp ɛ ji̱n. Go̱o̱r ɣöö biɛ ka kɛ biɛ wä cuɔp bi la bi cu wä stuck kɛ ɣöö cɛ bä wi̱i̱du. Bi wä stuck. Ku na a lat di ci ram mi nanɛ dee lat na luuc jɛ i̱ a latdɛ i̱ kɛ ɣöö mi wee a wee mi wee a latdɛ jɛ ni ba wä lenyɛ nɛy diaal a ŋäc kä ŋɔaani kiɛ lenyɛ a ŋäc ŋɔaani bi wä wi̱i̱ cuɔp bi wi̱i̱ stuck. I̱ wä dee bi wä thany wi̱i̱ tɛrɛ wa ma gar gual. Ti lat di. Cakɛ experience ŋa̱c luɔ̱c. Ayo. A wee gua̱a̱r ɔ. But ɛ tuɔɔk duɔl ɛ gɔaa. Ɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi gɔaa mi latdä liɛŋkɛ nyɛ, liɛŋkɛ jɛ naath ɛ gɔaa inɛ. Kä dɔ̱ŋ nyiir ɣä ci go̱r ɣöö ba lat ɣöö cuɔl ɛ. Kä cuɔl mɛ ŋäc ɛ ŋɔaa. Ci go̱r. Biɛ go̱r ɣöö dupi jɛ, dupi jɛ, dupi mi latdä. Dupi jɛ, dupi jɛ, kɛ biɛ wä cuɔp ɛ ji̱n. Yɛ. Ɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci ta̱a̱ni mi tɔt tiɛ liŋ, biɛ wä cuɔp ɛ mäth. But in the conclusion la wee riaw. Bi wä ya̱a̱ in däär di̱i̱t. Why? Ma let me finish it. You know? Anyway, a nyɔ lɛ di̱i̱t bä luny kä yɛ. Yi lɛ dee näk ɛ tɔ dee lɛ, oh, it's okay. Ɛn nɔɔni wä bä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛ ko̱ jɛn nɛmɛ. Tɛkɛ weaknesses ti ŋuan ti cɛ nɛn kä kɔn. Ko̱ ɣän I don't see the point mi dee kɔn thil lät. Ɣän ca guiy tanɛ kɛ lack of wä bi resume di bi gɔr a gɔaa kiɛ bi apply kɛ job. Kɔn la cua gun wä bä apply kä company nɛmɛ. Kɛ nhiam biɛ kɔn guiy wä jɛn nɛn ŋuc a advertise kɛ nɔ. Ɛ job indiɛn. Ɛn a ca advertise. Is it for you? If it's not, don't apply. Ko don't waste your time. You know? Pär ro̱o̱du kɛ wel rɛy kɔc. Ikɛ ɣän ca apply kä cɛn cɛ, it's not fitting you. Rɛw dɛ mi dɔ̱diɛn cäŋ kuɛ fit you, your resume is not actually matching the requirement. Ba yi kulɛ ɣa̱ yɛrɛ ŋa. Mi go̱o̱r ram bi mac duɔ̱c kärɛ lɛ resume du lɛ wä la nuk. Mi dɔ̱di ba yi kulɛ ɣa̱ yɛrɛ di. Kä ji̱n biɛ kɔn ku yɛ ɣöö ɛŋu go̱o̱r ɣöö ram mi teni go̱o̱r ɣöö bi kɛ requirement diaal bikɛ kɔp. Mi ti kɛ printer bikɛ print out. Ben bi resume du biɛ bä nyɔk mi kuɛ edit according to that requirement. Ɛ la ɣöö lat i̱ ɣöö i̱ ji̱n expert kä tɔ̱tɔ̱. Bi min guiy i̱ ɣöö di wä tekɛ obstacle thi̱n, di wä tekɛ difficulties thi̱n. Biɛ päl. Kiɛ bi mat kä your resume kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä lat kä your resume ba i̱ wä thiec kɛ jɛ kä biɛ wä kui̱. Wi̱i̱ wä kui̱ ci pel. Tin ŋäci. Can that job at art bikɛ yuk mat kä your resume. Wi̱i̱ ki̱n ɛn ɛ la wä gui̱ni waŋdɛ ram mi la interviewer. Ɛ la tuur mi di̱i̱t mi ŋɛ kiɛ nyam mi di̱i̱t mi ŋɛ. Ruac ila wä ji̱n very confident. Ɛŋu dee pen wä ji̱ ŋɛ lat. Wun la ni yɛ thuɔ̱k. Aiwa. Hey. Akɔn ca dɔrɔ rɔ bi luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ. Mi dɛ wä luɔ̱ŋ la la. Okay, te lady ca te dir ka miɛl ku. Okay. Yal Garaŋ. Let me call you, bro. So, ɛ jɛn ɛmɔ wec gua̱a̱r. We need a work on banɛ rɔ̱dan luɔk kɛ wä ni mäni ɣän bä run, you can actually help me. Ca wä liɛŋ ruac in no̱ŋ kan kä Rom chapter 10 kä Bible. So if you listen to me and I listen to you, we might actually achieve what we want to achieve. Okay? Tɔ cä lat jiɛ tɔ mi cikɛ liŋ a gɔaa, you will benefit from them. I'm pretty sure you will benefit from them. Thilɛ rɛydiɛn mɛ cä kac thi̱n kɛ ni ɛn gua̱thkiɛn. Dɔ̱ŋ diɛ kac dee kac gua̱th ti kɔ̱kiɛn, but ɛn ɛ cä lat jiɛ mɔ ɛ jɛn the truth. Ɛnɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Cä gɔaa, ɣän ɛ tämɛ bä kɔn luɔc kä South Sudan stuff. Nɛmɛ ca lɛ la individuals, especially individuals ti la South Sudanese, it will benefit you, Nuer, and it might even benefit somebody else who is not Nuer if you follow that procedures, you know. Kɔn ɛn raan tɛkɛ dolɛ mi da̱a̱ yuɔr. Let us yuɔnɛ dol kɔn. Ma dee guiy dee na luɔ̱, please go ahead, cu jɛ tɛɛ. Rɛw dee mi dɔ̱diɛn bä, knowledge la li̱w kɛ ji̱ kɛl. When mi ci time du cɛ cop, kä käri knowledge du käri ɛ kam na la li̱w kɛ ji̱ kɛl. Ciɛ mi kua bor. And the only way to ɣöö ba mi your knowledge ba bor ɣöö bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ benefit. Ɣöö you have to interact with your society, with your community, so that you give them what you think is best for them. And also you explain to them how you actually get that far, so that it will benefit them. Ɛ jɛn kuɛ la liɛŋ ɛ wun ɛn ɛ ŋa̱ i̱ cɛ duɔth i̱ tekɛ legacy. Ɛ min ani ci ba̱ny naath in ci lat. Okay. Ɛn jɛn la liŋ yɛn ɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ca moc kɛ credit ba wä ram ɛ cɛ nɛmɛ kɔn mɛ lɛl mɛ dan. Ala wä a jɛ dee lɛ moc kɛ museum, dee moc kɛ ŋu and all this and all this. Kɛ lät tin gɔw tin cɛ lat, tin cɛ kam naath. Ni ruac ɛ wa̱a̱dä mi ci na lɔ bɛ gɔaa kɛ ji̱. Cu jɛ cu tekɛ tiɛɛl. Kɔn kɔn ɛn la wanɛ tɔ̱ yɛ ga wee gua̱a̱r thilɛ ram mi dee ɣä jiök cäŋ mɛ la lar kɔn ɛ run bä dɛmɛ lɛl ŋi̱i̱c jɛ di ɣöö bi ker run. Ci ŋäc ŋäc ni Kuoth ɛ te nhial. Kɛ the day inan ruac ji̱ mi tëëkɛ mi gui̱i̱ di actually spread out kä your people. Thom ni jɛ mi wi̱i̱ wä li̱w bɛ lɔ duɔth ba lɔ kɛŋ ni ji̱. Okay? Ci ciöt bi riaw baŋ. Ba lɔ lar ɣöö mëëdan i̱ ca lar ɛ ŋa̱ ɛ cäŋ ci lɛ li̱w bä. Cäŋ mi ca täämɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan mi ci raan luny raan. Da lɔc tɛth lo̱ŋ. Nɛy tin ca ti gɔw la̱t. Koni wiee la lɔw lɔ wiee kɛ kɔnɛ mi cɛ li̱w. Ala ɣöö mi cɛ bä nɛn. Da lɔc tɛth lo̱ŋ. Lanɛ ti gɔw. Wec gua̱a̱r. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn min dee la̱r yɛ ji̱n puɔ̱nydu ɛn mɛ ci tuɔɔk lua̱a̱ nath. Okay? Kä yɛn community. Lua̱a̱nɛ kɔn. Kɔ ji̱n ɛ täämɛ mi jakä kä wa̱a̱kä thil mi gɔaa mi nyuuthi. Cäŋ nan wi̱i̱ li̱w bi ala ɣöö biɛ kul ŋa̱c di ɣöö ba i̱ lɔ pa̱a̱r ma pa̱a̱r adi. Ɛŋuɔt biɛ pa̱a̱r kiɛ banɛ ram mi ci li̱w banɛ pa̱a̱r banɛ kul guiy ɣöö okay. Kä ɣän mi cɛ li̱w bä kä mɛ dee wä pa̱a̱r ciɛ kɛ pa̱a̱r ca pa̱a̱r i̱ ŋa̱ kɛ tin gɔw ti lätdɛ. A yɛn i̱ la wä la ja pa̱a̱r kɛ. Tɛ tha̱a̱ŋ na la dual ni tok that. Hello, go. Pat kɛ duŋ ɣɔth kulɛ. Yɛ wä lut ruac. Na ŋɔŋ that. Komi la wäni. Pɛn gaat nɛy ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛ ŋa̱t dee i̱ dhɔk. Lanɛ ti gɔw wec gua̱a̱r. Ɛ ɣän i̱ nɔmɔ ɛ cuɔ̱ŋdä kɛ yɛ. Ɛn täämɛ bä ben kä nyin politic math. But bä yɛ kɔn moc kɛ dit. Kun täämɛ canɛ tekɛ so many IOs. Kä canɛ tekɛ so many factions. So we don't know which is which, what they support. And the question is, do they know the cause of the death? Ɛ ci nɛ kɔn dä. Kä when are we going to overcome this? Ko jɛ la na jɛ na wi̱c ara. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. Ala wä ɛŋu kuɛ overcome? Ɛn ilɛ la ni wä yɔrɛ cɔrɛ kɛ kuɛ kɛ ɛŋu kuɛ overcome? Ɛ mi jiääk mi ya lɛt kä yɛ kiɛ mi gɔaa. Ɔn mi kuɛ overcome ni mi jiääk mi ya lɛt kä yɛ kuanɛ digest. We have to have an axe to grind it so that we actually complementize the cons and the pros of that. Ko jɛn te rɛydɛ kɛ negatives, kä te rɛydɛ kɛ positives. So kä tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ complementize so that banɛ ku lo̱r ɣɔal we shall overcome. Ko ca bia bap kɛ ni kɛ idet. No. Go̱o̱r kɛn lat. Ɛ lɛ ŋu ci tuɔɔk kä tuɔɔk ɛ di? Kä how can we handle it? Kä we handle it from who? Kä what will be the prevention of that so that it not occur again next time? Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r ɛ lat. Ka wec gua̱r gat. And I'm not claiming monopoly of wisdom, but I can help if you want me to help you. I can help. It is time for me to help. But it is time for you to ask for help. Thank you. Let me yɛ muɔc di. Cɛ ŋɔaŋ i̱ lɛth ɛnɛ. But ciɛ riɛk. Ala woo kɛ ɛ di̱t ni diɛ kulɛ kɛt ɛ gaar. Gaar kɔ ka̱n ikä. Wait a second. Pan cä ben cä nyuɔth di̱t tëë ca kɛt ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ bul mi di̱t mi a puɔt cä ŋäc ɣöö dee jɛ ruac na ram kɛl. Ma ɛ wur mi te ni jɛn kɛ cieŋ gua̱ni. Mi te cieŋ guri. Liac wi̱c jɛ. Ɣöö kɔn yan ɛ thiɛm cieŋ gua̱ni kɔn. Kɔr kɔn rɔ mi gak kɔn ɛ gar mac ca̱ri cɛ cu lɛl ɛn ɛ. Kä guäli jiök kä kuëë wä lɛl ci lɛl bä ci jaŋ ni rɔ kä kuën doi ja la wä i̱ canɛ te ni rik kä a cu wä lɛ nyir ko cɛ gar mac ca̱r kɛ. Ko la lo̱n wä ya gar mac ca̱r kɛ la cua gak yɛ. Ɛn gar mac ca̱r ɛmɛ wuni dee lät te yio̱w diaal la la wä mi ɛ pälɛ thɔk thok dan täämɛ dee wä wee lät te yio̱w diaal. Guäth dee wä thok. You know, ci la̱tdɛ cɛ luɛɛr. Ni nɛ tɛɛ wan ɔ täämɛ guurɛ ni ɣöö derɛ kɔn kam nhial. Ɣöö generation ɛmɛ mi cɛ wä bi generation ɛ dɔ̱diɛn. Bɛ kädhɛ nyɔk kueny mäni generation ɛ dɔ̱diɛn. You know? So täämɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ knowledge dɛ bɛ piɛth wi̱i̱dan. Run banɛ lɛ nyɔ lɔ nyɔk ɛ piɛth wi̱i̱ gan ti kɔ̱kiɛn. Gat wi̱i̱ gua̱a̱r in di̱t kɔn tin kɔn in dee kɔn kulɛ luäk. Kuanɛ kɛ lɛ lo̱o̱ ala ɣöö pa̱ny kɔn kɛ pa̱nydan gaat bɛ kɔn luäk. Ni ɣän cuɔl täämɛ ruacɛ täämɛ cɛ nɛy ti ba wi̱i̱ a lo̱o̱ gat. Ba lar ɛ wä ɛŋu lat ɛmɛ. Känɛ lat ɛmɛ ŋa̱cɛ. In actual fact, ɛn a lat ɛmɛ mi ciɛ liŋ gɔaa kɛ ji̱. Truly speech. But biɛ lo̱o̱ni kɛ ɣöö lat ɛ ɣän. I̱ gua̱ni jiö latdɛ ki ciɛ bi wä luäŋ gaal. I got it, I have it. Kuoth cɛ kɔn dun ba luäk. Awa kä du Nyaguɛ. Bä wä diɛn Nyaguɛ. Guɔn wä bä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛ. Mi cɛ i̱ dee lä bi wä kä kärɛ ji̱ däk, please. A bä wä yɛ. Kɔrɛ jɛ. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn bä ja̱ ŋuɔ̱ɔ̱ŋä mi tekɛ area mi cɛ jɛ kiɛ go̱o̱r wä bä tekɛ input sin bä ja̱ ŋuɔ̱ɔ̱ŋä. Ba ka cuɔ̱ŋ ciek ɛmɛ ca ka cuɔ̱ŋ bä nɔmɔ ba cuɔrɛ. But ɣän min bä la̱r yɛ lo̱ ga̱a̱r. Ba wecdan ɛnan ga̱a̱rɛ bi ɛ la̱t kɔnɛ. Kuɔ ɣän bä cä tekɛ piɛɛr ɛlɔ̱ŋ. To be honest. Especially nɛy ti kɔn ɛ tekɛ piɛɛr kɛ tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn ni ɛ South Sudan, and let me say, ɣän cä lan ni yɛ jɔr. Ni South Sudan mi wa kam kɔn bi kuäärä ba kɔn banɛ dä ɛ cäŋ ruɔ̱n kɛ bi tim. Ko̱ kɛ nɛy ti banɛ kuany bä. Banɛ wä kuany ni nɛy ti ci pith kän that job. Ni Salva Kiir Mayardit leny kɔn kɛ kueny nath. Nɛy ram mi dee jɛ wä depend ni run. But we don't know. We will work on an air, ram marada. Okay, can that government, it is very rotten government, it will be very malfunctioning government. Thilɛ mi bɛ lɛt kä kɔn. Ni täämɛ tɛɛt, täämɛ bäkɛ kui̱dan, ni nɛy diaal bäkɛ kui̱dan. Kɔn, wuni yet. Canɛ rɔ ŋäc. Ɛ ɣöö ŋak dee pit guämɛ, ŋak dee pit guämɛ, ŋak dee pit, no. Ɣän cuɔl wäl bä kuany ni gat gua̱a̱r. Wakä kuany ni ɣä mɛ jok. Ba dhɔr ba ku bɛ dääk kɛn, ba ku bɛ dääk kɛn, biɛ kumɛ bɛ cu wä cäk. No, yɛ lɛt. Bi na kuany kɛ ɣöö bi raan bɛ nɔmɔ bɛ wä la̱t mi guic jɛ raan nɔmɔ guuri jɛ puc. Ɛ ɣöö jɛn bɛ rɔ luäŋ. At least luäŋni jɛ a wä duel gɔrɔ. Leŋ yɛ guɔ̱m mi bɛ rɔ wä luäŋ thi̱n mi wee ben bɛ society bɛ luäŋ. No, ciɛ jɛn. That is all. Thank you. Yes. Ɣän bä riet bä ka cuɔtdɛ rɛy yɔ. Kä riet ti bä cuɔt thi̱n ɛ tɛmɛ Gawey Gua̱a̱r. Dɔ̱ŋ bi rɛydiɛn tekɛ politics. Kä go̱o̱rɛ jɛ bä ɣöö ji̱n cuɛ victimize kiɛ cuɛ crucify. I'm just trying to share my thought with you. Kiɛ ɣöö jiöni ji̱ ɣöö tɛkɛ million ji̱. Biɛ naŋ amäth. Mi tɛkɛ mi deri liŋ thi̱n biɛ liŋ thi̱n. Kä mi tɛkɛ mi guiy ciɛ ci li̱eŋdɛ nhɔk. Liŋä bä biɛ pal wä kɛ ɣöö ciɛ mi kuɔkä ji̱ thi̱n ma ti duel. Kä ta̱a̱ duelä. Ɣän go̱o̱rɛ jɛ lɔ̱ŋ ɣöö bä focus kä riɛk Junub bä ruac thi̱n. Ci cum dee cɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱ nan cɛ lɛ ba cuɔm ba la wä lat kɛ cäŋ dee diɛn. Ɛn walɛ ci cuɔmdä cɛ thuɔ̱k min bä lat ɛ tääm ba lat. Ɛ duŋ kumɛ. Kɛ ɣöö ɣän cäkɛ bi duac piny kä kuɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɣän ɣän raan a yuɔk. A yuɔk ta̱a̱ thi̱n. Ɛ a yuɔk te Riɛk Macar thi̱n. Whether bɛ duɔth baaŋ. Cɛ mɛ nɛɛnɛ jɛ mɛ go̱o̱r kä jɛ ɣöö bɛ duɔth baaŋ ci Par Kuɔl ca ka̱c raar lɛ̈ɛ̈l ɛ nyɔk ɛ lät bä wi̱i̱ yet i̱ ka̱c raar. I don't know about wi̱i̱ yet. But ɣän raan a yuɔk. Kä ɣän wädä kä a yuɔk. Ka̱n rebel. Ca juɔ̱ny ni ram. Ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ näk ni Junub India. Täämɛ go̱r ɣöö banɛ lat ɛ kui̱. Kä ca ku thuŋ nɛn ɛ ɣöö cia lat ɛ kui̱. Kɛ ɣöö cä nɛy ti ŋuan. Cä kɛ bɛ nɛn jɛy kɛ ɣöö ca Gat Macar ca yɛn gari. Mi ti kä movement mi ya kuäär ca nä di movement nu di yɛ päl kɛ ɣöö ya kuäär nä. Manadi ji̱n ci ji̱n ram mi la good supporter then. Kä mi ji̱n ca kulɛ näk ɛ ji̱n la kuäär ca inä kɛ ca yiɛn. Mi ca ji̱ ba̱ny piny di yɛ lar di. I will touch that. Täämɛ bä ruac kä politics. Liɛŋɛ dit. Ya Bishop. Yeah. Brother Liel Garang. Kɛ i̱ cɔl ɛn, but ci tekɛ technical issue. Your name sound like Dinka. You are highly welcome to join us. I did call you, but I think you have technical issue, brother. If you are Dinka at all, you are highly welcome to say what you want to say. This is your home. These are your people. We just need to find out how we can get along. Because the reason why we are actually divided is the act of the evil. We need people to come together and solve their problem peacefully. As I actually mentioned earlier, if you follow my videos, I actually mentioned that South Sudan will not be divided into two or three. It will remain one. It will be up to us to accept ourselves. If we don't, we will be in a array. If we do, we will be a peaceful nation in East African countries. As you know, our country is full of resources. Some of them are not even invented yet. We are the one that are going to invent all those. Natural resources that have been not invented earlier or before. That is the message that I can give you. Let me try to bring you up. If you are Dinka, you are highly welcome and speak your mind. You are not going to be agitated unless you go out of the topics or you are going out, you go out of the contents. Thank you. Let me bring you, bro. You are on audio. While you are on audio, let me continue with the music until I see you. Thank you. Thank you, Gordon Kong. Thank you, thank you, thank you. Okay. Let me play that song. They are our brothers. Let us listen to what he is saying. Okay? Please bear with me. Thank you. South Sudan is very rich. We just only need the good leader that can bring this country together. That can bring this country together. So that we can develop our country with the spirit of togetherness, all of us. Those who have strengths in their faculties, in their fields of education, should be given a chance to utilize their knowledge. That's what we want. We don't want Dinka state. We don't want Nuer state. We don't want Shilluk state. We don't want any of 64 tribes of South Sudan to have a state alone or to have. We want all of us to be family. If you look at it, we are all interconnected. Some of us have mothers from Dinkas, mothers from Shilluk, mothers from the rest of the tribe. Fathers from Shilluk, fathers from Dinka, fathers from Nuer, We are all interconnected. The world is competing to apply rule of law. And we are competing to kill ourselves. So that the world come to us to lecture us about human right. This is wrong. It has to be diminished. It needs to be diminished. We need to diminish that. We need to put it in the garbage. Endorse yourself. Accept yourself for who you are. Look how beautiful it is, South Sudan. If I can ask you, you know keyboard. It has different colors. What is wrong with that? And we, the South Sudanese, we have the same color. And we kill ourselves like cockroach. Because we refuse to accept ourselves for who we are. That has to be diminished. We don't need that. We need peace. I wish Doctor John Garang de Mabior is still alive. This wouldn't occur if John Garang is still alive. Okay? That's what I can tell you. I know some of you may run away, but this hatred, we have to let it go. Here is the mission that we have. Our goal is to change this regime and bring new regime. Because this regime has been tested for a long period of time. And it's not taken even 1 inch toward peace. Not just peace بتاع 2018 ده. Not even before then. The whole world contribute to this young nation. They pay lots of money. Where is that money? The money actually gone to just few individuals. That's wrong. You cannot deny that. You know that is true. Okay? Time will come in which this regime will go, and we will continue to develop our country. And we are not going to go for revenge. We are going to go to develop the country. That's what I can say. Thank you. One thing I know, Salva Kiir Mayardit make a big mistake. He made a big mistake by sending troop to Nasir without agreement that they should have agreed in the parliament. They should have closed door. The vice president. He did not do that. That is an act of evil. Yes, I understand that. Okay? But that will finish. Okay? That will be scrapped too soon. Okay? Anyway, look yourself as same people and let us rally to change the regime. Whether you are Dinka, don't think that today is your break and it will continue. No, it's not going to continue to be your break. Have a second thought. What if it's a break for somebody else? Okay? You want to be treated the way you treat these people today? You don't want that. It's a chaotic situation that you want to get into. Let's tell the truth. Riek Machar was jailed for no reason. No crime committed whatsoever. Okay? Whatsoever. Riek Machar is innocent. Troop were sent without his knowledge. Even before then, he was in a jail. He was jailed by Salva Kiir Mayardit. But at least sometimes he go to church at the time, you know, but he was in a jail. You know? Let me give you praise. What come around goes around. Don't do that. Let us rally and say, this regime, your time is up. So we bring new regime. And let us go on social media, shout for all these people that are detained, that are put in prisons, to be released. Let's do that. Thank you. An nɛ mi tɔliŋ ɛn fanan Jordan Kɔn Both kä Jinub Sudan kɛn wä bɛ kɛ tiök kɛl kä bɛ jɛ liŋ agɔa. Ni Jinub la dun tɛth kɔn tɛth randun. Walɛ kɛ rɛn kɛ iban tekɛ mɔŋ kɛ studio duŋ Sudan. Bɛ rɛ pal piny ni naath kɔ kɛ dun go̱rɛ bä tɔr kä bä kɛ jam pal piny jɛ. Pal rɔdun piny agɔa. Hold on a second. Ka jɛ gäk ɛ ɣän. Ci speaker ci rɛy switch off. Ba kulɛ gän däm. Gua. Ɣän ba gän tɛm. Yɛn nɛy diaal ɛn kɔn te kä pa̱a̱t ni kun tin ta̱yɛ thi̱n. Te gɔaa bä wä dee criticize that much. But go̱o̱rɛ jɛ wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ko kɛn pa̱a̱t ni ti kɔn ta̱n thi̱n ci kɛn la nyin bita Junub, pa̱a̱t ni ta̱n thi̱n kɛ nyin Junub. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn community. Gaat derɛ gɔaa ɣöö denɛ rɔ liŋ gaat wec gɔaa. Banɛ kulɛ wä kä party ni kɔn. Mi wiaa wä ben bi kä party du kä ba kä party dɛ banɛ rɔ bä liŋ ala Egyptian. Kɛ guɛy jɛ nɔmɔ jɛn dee kɔn luɔt. Jɛn dee kɔn luɔt. Okay. I give it to you as homework. Work on that and find the best way. Ɛn gɔaa ni ɣöö banɛ bä duɔl. Ikɛ ɣöö ɛn kuath a puɔn i̱ party dä. Nɛy diaal kɔn tekä IO ti tekä Jubɛ kɛ tin cual kɛ rɔɔc ji̱ IO ci kɛ thia̱a̱c kɛ diaal. Ca peace ca abandon. Mi laarɛ ɣöö cikɛ thia̱a̱c lat ni ɣöö ca peace ca abandon. Kɛ mi bi kɔn luɔcɛ. Kuɛ guic. Cäŋ mɛn ni nɛy kɛ rual. La nɛy ni mi dɔ̱ŋ di wä raar bä ɣöö kä cuɔl mi lat mi cɛ liŋ. Kɛ dee ɔl na, kɛ dee ɔl, kɛ dee ɔl. Ya, hello. Ya, tɛkɛ live video. Kalas, bagɛ in 2 minutes. Ya, dit. Bɛ crucify. Kalas. Ba ku lɛl dit wa. Ci bä wä ruu bi nundu. Ruu mi ci rɔ wä kui̱ wi̱c ti. Mi bä wä ri. Wi̱c ni kuni la jiɛ duli ti. Ha? God knows. Ɛn jɛ. Bä jɔr kä. Gua, bye bye. Now, turn back. Okay. But cɛ tekɛ fear. In actual fact. Kun dhɔran. A failed state in South Sudan as a whole. Bärɛ bi lar a ɣöö ëë ram kuec pel ëë Salva Kiir Mayardit kärɔadɛ te kɔn diaal ti. Wuni lar ni yɛ thuɔ̱k. So kɛ kɔn diaal, including Salva Kiir Mayardit. Okay. Ɛ ɣän in täämɛ ɣän bä yɛ päl kɛ ɣän cɛ bi lɛ ruac kɛ ci kui̱dɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛ di ram mi pay ben. Ku replay the video. Mi tɛkɛ mi gɔaa mi dee gɔaa kɛ ji̱ bi ɛ wä liɛŋ rɔɔdu. And then be used for your own benefit. Tin jiɛ ku päl. Jɛn dɔ̱ŋ bä la ɛn täämɛ. Kä yɛ yɛn nuɔri yɛ kɛ min cä lar. Ku your political party kuɛ support, but kä ku your community kuɛ support. Mi ci ben kä community bi nyin party bikɛ ba̱ny piny bi la ni nyin community. Ɛ jɛn the very healthy politics. Bi wi̱i̱ ben kɛ nyin party kädu bikɛ bi no̱o̱ŋ kä community. Bi community dan bɛ däk. Ku community du cu jɛ go̱r wä bi ɛ politicize. Cu yɛ naŋ kä politics. Ku mi wi̱cɛ wä naŋ kä politics can hold the secret tin kɔn la nyin community will be actually used by the rest of the parties. Kä ciɛ jɛn a go̱o̱rɛ. Rɛw ni mi dɔ̱diɛn yɛn ɛ diaal kɔn larɛ jɛ ɣöö cia wä kä wur mi cɔal i̱ Pa̱a̱r Kol kä ji̱ ɣa̱c ɣöö. Pa̱a̱r Kol ca ɛ nhɔk ɛ Salva Kiir. But Salva Kiir lɛ dee mi cɔal i̱ Young Associate. Thot ɛ kɔn. Kä la da̱a̱ go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö den ɛ thot canɛ jɛ luäŋ kɛ thot, but thot ɛ kɔn. But ɛ Pa̱a̱r Kol mi dɔ̱diɛn mi nyɔrɔ kɛ jiɛn. Pa̱a̱r Kol is not doing any good. Bi kuɛ support ɛ duer kɛ yɛ. Yɛn gaat wec gua̱a̱ ban. Yɛn gaat ti la politician. Kɛ la gaat kɔ diaal kɛ la nuɔrɛ. Cä ruac kɛ tha̱a̱ŋdun. Ɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi nani cɛ ruac mi la ram kɛl. Kä gaat tin kɔn tin la high heavyweight. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ ruac la dämɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö biɛ liŋ. But cä curi ca bɛ ɛ ram. Pa̱a̱r Kol ɛ betrayal. Ɣöö ji̱n ci dee jiɛn kɛ ɣöö ca kuɔɔr ɣöö ca yiɛn. Ɛ duer. Ɛn canɛ wä kɛ Salva Kiir Mayardit bä. Ɛ Salva Kiir cɛ dee wä dhɔl. Tɛrɛ wä ŋa̱c wä ji̱n ɛ ji̱n betrayal. Nɔmɔ jɛn i̱ dee la̱r yɛ ka wec gua̱a̱r. Ruacdä bɛ thon tɔm. Ɛn jɛ bia tekɛ mal. Tin cä lat yɛ mɛ ro̱ŋ kɛ ji̱ mɔ. Kuɛ use mɛ ci ro̱ŋ kɛ ji̱ mɔ. Kuɛ yɛ. Ɣän Cuɔl, Engineer Cuɔl. You can call me in another name, up to you. Let God bless you. Thank you. God bless. I'm Cuɔl Wäl Cäk. I'm a Jɔk Guanan. I approve this message. Thank you.